Tutaj Karolina, z kim? Anią, witam was. No, moją najlepszą przyjaciółką, tutaj ja. A gdzie ona? Gdzie ona? Nie ma. Dobra. Może najpierw pójdziemy na zakupy, co? Witam, jak najzawsze. Tak. Ale nudy. U mnie nudy, jak nie wiem, padał deszcz niedawno i nie mogę wyjść na dwór. Nie, chyba nie pada. A u mnie chyba kropi jeszcze. Może o mnie tak. Dobra. To poczekaj, ty jesteś na wysypy teraz czy nie? No. No. Ja cię zapraszam, może cię znajdę. Dobra, to poczekaj. Widzisz mnie? Widzę. Dobra, super. Ja sobie zmniejszyłam się Skype'a i tutaj cię widzę. Cześć! Cześć. Głaszczę się tak. Nie wiem, co ja robię. Dobra, poczekaj, przybliżę sobie trochę monitoring. Jaki skandal. No kiedy ty mnie zaprosisz? Mój plan mi się zacięło. Chyba. No, nie zacięło mi się. Dobrze. Poczekaj, to już wyjdę. Chcesz zobaczyć mój strój? No. Jak będę w światu sam jak Hokiego, to będzie mieć ileś tam 200 i kosztował, czy ileś tam ale. Warto będzie. A ile masz kasy? Co? Ile masz kasy? 479. A ja 1238. Zbierałaś? No. Witam przecież. I Czekaj, znowu. bo my się wcisnamy sobie. Mysz. Ja się wyloguję i się vloguję, bo my się strasznie wcisnamy sobie, dobra? Dobra. A, ja też się muszę chyba lognąć. No poczekaj, ja idę się na Hortexu, mam opozycyjną szklankę z Hortexu, widzisz to? Widzisz szklankę z Hortexu? No. Aj, naleję sobie z tego Hortexu, jej. Czekaj, teraz wracam i już nie płaczcie, nie. Dobra, super. Ale ona głupia, nie? Dajda se na mój ładuj się. Widzicie, jakiego mu kompa głupiego. Ej, poczekaj, posłuchaj. Good morning, tak twarde, o mi chodzi good morning. Co to miało być? Co to miało być? Znowu słabo cię słychać. Słabo cię słychać. Teraz, halo. No, teraz dobrze. A teraz, No co ja robię? w ogóle teraz te nocy, nie? To była na przykład Aloha na wysypy, to kurde te brzydkie dali. Nie takie. Masz mi to powiedzieć. Już. Bransoletki. Jadą. Nie. Co ty robisz? Tak. Nie widzisz mnie, bo zakryłam cię. Widzisz? Nie widzisz. Widzisz? Ja mam cię zaprosić, czy kurde, co? Jesteś na mnie nie ma. To jest naprawdę trudno. Jestem. Nie jestem, na razie nie jestem, bo mi się komp zawiesza. Mam lagi jak nic.
No, Drewka. Poczekaj, idę sobie przynieść kruski jeszcze. Co ty robisz? widzisz mnie? YouTube'a mnie widzi, YouTube'a widzi mnie. To ja. Słabo cię słychać. No. Jesteś już? Nie, bo coś mi hasło nie wczytuje się. No, wczytuję. Słychać cię nieprawidłowo. A teraz? Dobrze. Robię sobie pierścionek. Pierścionek. Widzisz? Pierścionek. Królowa się odezwała. Jasne. Jak zaczęłam powiem o swojej przyszłości, dopiero teraz z Karolinką zostali, tak? Tak. Czyli nie o to chodzi, bo po prostu teraz się zobaczyliśmy na Skype, bo długo byliśmy. Pamiętasz, jak ja jeszcze nie miałam VIPa, to jeszcze ja też? No, pamiętam ciebie brzydką. A teraz to jest piękna po prostu. Pamiętam ciebie, kiedy byłaś brzydka jak nic. Aha. Bo ja początkowałam. Jak wtedy miałam 10, to ja miałam 9 level. Wtedy miałam... Aha, nie wiecie o co chodzi. Jestem na mostach. Widzowie, cały dzień stałam. Powiedziała, żebyście kurde, zapraszali ją do naj, takie tutaj wielko, więc ją pozdrawiajcie i takie, ale nie boli, ale nie wiem czego. Zrobiłam sobie pierścionek z gumek. Nie widzę. To ci nie pokazuję. O, Dałam parę gumek na palcach. I już. Pierścionek. Jestem na mówi zaplany, zapraszaj mnie. dobra. Ja to znam. Masz Facebooka? No, Ja nie mam. jesteśmy sprawiedliwi. Wyczułeś. Mam. Dobra. Jestem sprawiedliwy. Ty masz konto na YouTube'a, a ja nie mam. A ja mam konto na Facebooku, a ty nie masz. Ale to nie takie rzeczy, bo to możesz wiesz, że zrobić pocztę i takie IRL, tak się uda. Jestem zapraszam na wreszcie. Pamiętajcie, dbajcie o łapkę w górę. Kurde, Dancer Health, bo takie fajne, nie? No zaprosiłam cię, dlaczego ty nie przyjmujesz tego? Bo jeszcze nie dostałam. Dostała. Dawaj teraz jeszcze mnie raz. Czekaj, ja cię zaproszę. Poczekaj chwilkę. Zaraz wejdę na MDP na telefon. Jak skończymy nagrywać? Nagrywamy już 9 minut. Jak dużo. A możemy 15. Hej, szybko, kurde. Szybko, szybko, szybko. Szybko. Dobra, odzież. Odzież, odzież. Dlaczego tutaj nie ma go mnie? Powinien teraz tutaj pierdzieć w kanapę, a nie. Nie ma cię tutaj. Dajcie lepiej. Dobra, tylko tego nie rób, błagam. Dlaczego cię tutaj?
chwilkę. Wgrało mi się wreszcie, ale ciebie nie ma koło mnie. Wgrało mi się wreszcie, ale ciebie nie ma koło mnie. Czego ciebie nie ma koło mnie? Czego ciebie nie ma? Co? Pycham cię. Nie no, to ja robię. Czekaj, zaproszę ciebie ja. Dobra, tak. Szkoda, że zakupy to nie są jak... Minut nagrywam. To na pierwszy otwierać. Szkoda, że nie ma, że zakupy to nie jest czat. No? Jesteś! Nie, to nie ty! Kurde. Matko, no to ja już się idę szykować do mojego stroju, dobra? A ja ciebie zaproszę. Nie znamy, mamy ten szeroki t-shirt. Odpal się. Ja cię nigdy nie lubiałam. Jesteś okropna. Kogo? Gacie. A oczywiście zapraszajcie mnie na Anię Mirek na Facebooka, oczywiście, zapraszajcie. Chętnie przyjmę zaproszenia i proszę tylko, bardzo was kocham, znaczy kurde, nie, bardzo was lubię, i tak, będę tylko słuchać na te duże łapy, kurde, tak? Tak. Tak. Halo? Jest tam ktoś? Halo? A no, to niesprawiedliwe. Teraz nam się skończy czas. Będziesz płakała wtedy. No, no, no. Zaprosiłam ciebie. O, jest. Szybko, teraz szybko musimy ten. Mamy 3 minuty. Tak. Szybko, dawaj, szybko. Słuchajcie, kochani, my się już nie wyrobimy, tak? Tak. Ale pamiętajcie zawsze, ale tu ładna jesteś, ale pamiętajcie zawsze, i tak dajcie łapkę w górę, a pamiętajcie, to nie to, pamiętajcie zawsze, że jutro, albo jeszcze dzisiaj, nakręcimy film. Bo drugą część, bo kurde nie da się, ile minut zostało? Chyba minuta. Tak, minuta. Chodź szybko, może damy jeszcze radę. Nie damy rady. Trzeba kończyć. Może za jakieś... Matko. Może za... No dobra, to się żegnamy. Pierwsza ty, proszę. Pa, pa! Pożegnaj się. Koniec.